Pada kesempatan hari ini, saya akan mempraktikkan langkah-langkah senam lantai. Yang pertama sikap lilin dan yang kedua sikap kapal terbang. Tujuan dari gerakan sikap lilin yaitu melatih kekuatan otot perut, pinggang, serta keseimbangan tubuh. Langkah-langkah sikap lilin yaitu satu sikap awal, tidur telentang. Sikap yang kedua yaitu angkat kedua kaki, angkat kaki lurus ke atas hingga membentuk sudut 90 derajat. Pada posisi ketiga yaitu angkat pinggul, dorong pinggul ke atas sambil menopang punggung atau pinggang dengan kedua tangan. Selanjutnya bisa tahan posisi, pertahankan keseimbangan selama 5-10 detik atau sesuai kemampuan dari pesikap lilin. 2. Gerakan kapal terbang yang bertujuan untuk melatih keseimbangan, kekuatan otot perut, dan konsentrasi. Sikap awal dalam melakukan kapal terbang yaitu berdiri tegak, kedua kaki rapat, tangan di samping tubuh. Yang kedua, rentangan tangan. Buka kedua tangan ke samping setinggi bahu sebagai penyeimbang. Yang ketiga yaitu condongkan badan ke depan, turunkan badan perlahan sambil tetap menjaga punggung tetap lurus. Yang keempat yaitu angkat salah satu kaki ke belakang. Kaki diangkat lurus ke belakang sampai setinggi pinggul, berat badan bertumpu pada satu kaki. Posisi kapal terbang, badan dan kaki belakang membentuk garis lurus seperti sayap pesawat, tangan tetap direntangkan ke samping. Tahan keseimbangan 3-5 detik atau lebih. Yang terakhir yaitu turunkan kaki perlahan dan berdiri tegak kembali. Sikap lilin adalah gerakan senam lantai yang meniru bentuk lilin tegak, di mana posisi tubuh telentang dengan kaki lurus ke atas ditopang oleh tangan di pinggang. Sedangkan sikap kapal terbang adalah gerakan dalam senam lantai yang bertujuan untuk melatih konsentrasi dan keseimbangan dengan cara meniru posisi pesawat terbang. Semangatnya sudah Aisyah tadi. Terima kasih dan jumpa lagi.